so. The people ask me how I live till now. They tell them I don't know. I guess they understand. Hello guys, welcome back sa aking channel at ituturo natin yung And I Love You So by Don McLean. Yung kapo nyo guys, ilalagay nyo sa ika-4 na fret. Simulan na natin. Yung intro nito ay isang chord lang, G. Okay, ganito yung pipindutin natin. Yung bass ng G, pindutin nyo. 6 string sa ika-3 fret, tapos yung pangalawang string sa 3rd fret din. Yan, bale steady lang yan guys dito sa intro. Tapos ituturo ko yung inyong kakalabitin. Ganito. Okay, bale pinagsabay kong kinalabit yan yung 6 at 2nd string. Tapos next ay 4th string. Yan, bale yung 4th string dyan ay open, di ba? Basta wag nyo nang galawin yan, naka-steady na nakapindot yan. Sundan nyo na lang yung mga string na kakalabitin natin. Ulitin natin, 6 at 2nd string sabay. Tapos 4th string. Tapos babalik ka sa 6 at 2nd string ulit. Okay, yung next ay yung 3rd string naman. Bali nag-alternate dyan guys yung 4th at 3rd string. Basta una mo munang kalabitin yung 6 at 2nd string sabay. Okay, ganito. Ganun lang. Tapos next ay yung 2nd string ay 3 beses mong kakalabitin. Tapos yung next ay yung 1st string, 1 beses na kalabit lang. Then babalik ka ulit sa ginawa natin kanina, ganito. Okay, then 2nd string, 3 beses na kalabit. Then 1st string. Yun, ganun lang yung intro niya guys, buuin natin. Then ulitin. Ganun lang, tapos yung stanza nito ay ganito. And I love you so. The people ask me how I live till now. They tell them I don't know. Okay, yun yung unang part. Diba? G yan, G. And I love you. A minor 7. Yun, tapos pull off, hammer nyo yung 2nd string. Pag dito kayo sa A minor 7. Okay, next ay D. The people ask me. Babalik ka sa G. Tapos ganito. Yan, yung bass lang ng F sharp, daanan nyo yan guys. Dito, 2nd fret ng 6th string. Patungong E minor yan. How I live till now. A minor 7 ulit. Okay, next ay D. Sorry, C pala, C. They tell them I don't. Tapos D. No. Tapos hammer on. Yan. Tapos ulitin mo, balik ka sa G. I guess they understand. A minor 7. D. How long the life have been. Tapos ganun ulit. Will life begin again. Okay, next dito ay D. The day you took my hand. G. Yon. Okay, ganun. Bago pumasok sa chorus ay pagbe-bass tayo. 4th string open. Tapos 5th string dito sa 3rd fret. To 2nd fret. Then open 5th string. Tapos G. And
minor 7. How lonely life can be. Okay, then D. Shadows follow me. The night will set me free. Yan, G yan, G. Tapos, daanan mo ulit yung bass ng F sharp. Patungong E minor. The night to love. A minor 7. The evenings get me down. Okay, then D. Now that you're around with me. G. Yun. Tapos second verse na guys, ulitin nyo lang yun. And I love you, and you love me too. Your touch just for me. You set my spirit free. I'm happy that you do. Okay, then G ulit. The book of life is free. On the page is read. All but love is there. Okay, then D. That is my belief. And then gagawin nyo yung bass na yun. Bali nagtatagal per chords dito sa chorus, di ba guys? 8 counts ata yun. 8. Basta pinapalaki nyo yan. Now that you're around with me. Okay, sa last part niya ay ulitin nyo yung merong sa yung lyrics ng verse 1. And I love you so. Okay, they tell them I don't know. Okay, ganun lang yung madali lang yung mga chords niya guys, 'di ba? Basta yung pag-pluck nyo yan, yung pag-pluck nyo dito guys ay depende sa inyo yan. Okay? Basta yung pag nag-pluck kayo, uunahin nyo yung bass. Tapos depende na sa inyo kung ano yung string na susunod nyo kakalabitin. Basta na ita-timing nyo yung transition niya. Okay, yun lang guys. Salamat. Bye.